Monggok tibo kek nan sanak. Monggok, monggok tibo kek nan sanak. Ha, monggok. Monggok, monggok tibo kek nan sanak. Awak nan baliak ni, dak lo mau makan buliah deh. Kato kono di amai, tak apo agak adi, ha. Woi, monggok, monggok tibo kambiang kek nan sanak. Lah samo siko sado mau baliak. Eh, baliak. Iyolah tu, iyo. Capek, baliak. Tinggal kambiang siko. Awak baliak. Capek. Samo nah. Samo sanak ah. Sanak untuak tu lo. Ndak, jan manyingguang-nyingguang di, jan manyingguang-nyingguang di. Ko den bisen kau mah ndak. Den kok bongak bona den sanak den di ndak, den kecek bona. Pi jan di model tu bona tu bitu no. Ko dak asa monggok di kambiang di ba ka baliak dek di. Iyo bitu, asa monggok lari ka sanak. Iyo, kau dek kecek bona ku ndak ka laki ko den kecek bona. Nyo dak buliah wak model tu. Kakok lai ado piti lai sayang ku di. Eh, bapo tu dak bitu? Ah, ko dak ado piti tu ku tulak. Lai model tu ku namo di. Tu untuak bongak tau. Eh, kan itulah ko dak ado piti. Woi, lah dikecek ka dek ka sado dek. Ko dak, ko aia minum minyak etan inyo mambuek dek ko. Jolen tu tukang bongak. Eh, ha, kan itulah. Ah, jan ku japuik ye, jan ku japuik ye, jan ku bo. Ah, apo dek ku pacik? Jan ku bo, pokok jan ku bo dek sanak dek, ni sanak dek yo bongak. Dak ado di jan ku bo. Iyo lah bongak uwan kosok dek ni. Apolah caro lai. Nan gilo basangketo Towi jo Linda. Dak ado nan harmonis hubungan. Ngenek bahambuang kain. Ngenek batulak. Kadang-kadang iyo bapikia duo kali wak dek. Dak kan di apon. Kamari payah den dek. Yo bakucak iman dek kalau bontuak ko yo. Ah, payah lah dek. Kok kan apo suak yo. Kitak ke dek. Ubek e bisuak ke pagi. Pinter jan saboleh ka lai dak burang ni. Kui ku dapek ni umur. Inyo lai bontuak onda sakupi nampak ni. Agak buntak warna apo ni. Digaduah suak. Buliah tak buliah, kok ka songak, kok ka bangkik, kok ka mangapo. Ka pamparolu ko dak buliah dek nan palimpiang kaduo ni. Ado padoman bak ni. Mano tumbuah di siang, mano tumbuah siang di siang lo situ, mano tumbuah siang di siang lo situ suak. Apo nan ka jadi kini? Lah taseso bana dek sok. Dek main horiak, main piling. Tu gaya ni. Ancak ni ko yo bana lembut. Yo bana sopan ka awak. Ha, situ tapo dek kini, dek ni. Litak lo mano dek ni. Ubah apo iman dek ni. Aneh. Ah, yo suknyo. Kakian suk ti lah. Apo nan tarjadi kok kan porang Irak jo Iran, Palestina jo Israel, patuik dijadi-jadi, apo ka jadi lah suak. Ti lah, kan parolu dipalimpiak kaduo. Macam dulu pek bugi mulai. Takalo lah bangkik lo dek gilo sabar-sabar ke so. Ai suak ni. Ndeh, mandeh, baapo caro iduik lai, eh? Kamari dak omo diadok an. Dibuek miso tak laku, dibuek lotek tak laku, dibuek bakwan kamari tak baiak, lobak kalau busuak-busuak ge. Iyolah paik bono iduik kini raso. Kamari tak omo. Kok ado urang bakojo omo sajo kini ko. Kojo apo sajo dibaok dek urang. Omo sajo. Dak ado ka bilak-ilak anak-anak sakolah. Makin tinggi sakolah anak, makin banyak biaya. Deh, mande ka mano kumpui lai dek sapaik iduik ye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, lai kok ni. Lai, ya, Wan. Apo nan ado kini? Eh, cukuik nan ado ni, Wan. Eh, dak baitu doh ni. Nah, anu lah, apo ni, kapalo so. Buek lah kopi nak satangah. Kopi, Wan? Ya. Minum dulu kopi, Wan. Baa apo lai lo mak kopi Wan lai lo? Ondeh. Ko sapokan dah kan jelek-jelek duit tu dek minum kopi ni. Deh, Wan. Alai rami urang ni ko di malam. Dak ado doh, Wan. Apo dibuek dak ado laku doh. Lah sakik kapalo dek kini, Wan. Lah lamo lo dak kamari. Sajak ni apo sari dek Dinda yo lah bacilok-cilok namo kamari. Iyo, dak ado urang doh, Wan. Kok dak tahu, dia kok tahu ni ka bako lo tu. Mak bakicu tadi. Kecek ambo pai kapalo. Nah, lo yakin awak lalu belok lah babeki. Iyo. Nah, itulah kamari. Kok tahu, tu lah dak ado lah laporan-laporan urang, eh. Iyo. Dak ado. Iyo, apo kini galeh? Galeh cukuik no, Wan. Cuma urang boli dak ado, urang dak ado datang kiko lai, Wan. Oh, dak rami pun urang dak? Dak, dak. Oh. Tu anak ciek kojo wak Iwan kini, apo sajo kojo wak timo, jago dak ado nan laku, anak sekolah Iwan. Dak kojo. Iyo. Lele dak kan MC ni yo, awak kojo dek kojo kandang itu le dak mandapek. Ih, dak bagai dio, Wan. Berang lo kojo. Batanyo kan duk somang lu, nyo yo mancari anggota kecek, eh. Jadi nampak-nampak lah, kok dapek laki-laki jadi padusi jadi kan itu kecek duk somang tu. Iyo, iyo. Ha, jadi, kok leo mu ni, bapo agak ni? Eh, lai Wan, berang lah awak, apo kojo mu awak kini, anak awak sekolah, Wan, kode iko adak berang deh. Awak tak perlu ni kojo batogak-togak jadi situ, baki-baki badan jadi, kok kembelik-belik ni situ. Pambangek awak tinggi je. Eh, apo dek 5.000 tolok 10, mambuan 10 ni mangan kali. Ha, tu. Eh, apo dek kebik tu di Wan, awak asal jo Wan hati lah. Susah payah tu baduo dak bagi awak tu. Pandai je ni. Ha, bitunyo jan sampai tahu. Iyo, iyo, iyo. Awak mok lu lah muncuang tabuang nan bisa disumbek dak bitu. Ha, iyo, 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 samo nguroti kito dak. Iyo. Wak dek nak mancari. Iyo, iyo, iyo. PST dak tahu samo tempe dak. Ha, iyo. Tahu samo tahu je lah wak. Iyo, iyo, iyo. Pengertian lah. Cuman Linda apo je lagi kita tahu. Ha, iyo, iyo. Ha, bitu. Dak bagi tu, wan awak sado kurojo, ha, kok bitu kan bitu malah dak bagi tu. Eh, ni kalau perewel kini namo urang dak? Eh, lai, Wan. Ha, iyo kalau perewel yo dak bagi tu. Bila lah peri namo yo. Cuma yo jan tabukak-bukak rasio ko ni. Eh, dak, Wan. Wak asal ado kojo dak kok bukak ko dah rasio ko dah. Kapan perlu jan duk somang bakitu, siapo ko ya, bakecek ni sanak ni sitan bagi. Ha, iyo dak bagi dah iyo. Samo manjago kito dak. Pokok, oh, 75% kok bagaji ambo tu di ani, ambo tu tu. Di ambo 25 jadi tu. Kok dak sampai bitu di, Wan? Eh, kawak kan urang perewel pun, apo namo ini? Kiro tu borek waktu tu. Eh, iyo kok bitu, Wan, dak lo bagi di tu, bitu. Pokok dia mu togak ni situ, belik-belik baja, baki-baki badan jadi, ha. Mancoliak sajo jadi, ha. Eh, kok bitu, Wan, dak bagi. Ha, itulah dak bagi. Pokok dia mu ni kojo lah. Ha, iyo, jadi, Wan. Pandai, kok bantuak kau ni yo bapucak manambo dek ko. Beko, Linda ambo agiah pelolok weh. Tu samangek ambo dek. Pokok dia mu ni kojo. Andeh. Lai samangko dek ke. Sudah ni dek. Apo ndak tu kini nak kenapo kini. Tukar ni jalan ni. Mano lah kacomato tu, yo? Kacomato, baju, topi, tu jalan ni. Lamo dek ado apo ko ni. Ha, ko ni, ha. Ha, yo ko. Topi. Baju. Alah, baju ko. Oh, mau pakai galai kambiang tau gitu deh. Aduh. Kau gelisah lo ko, sajak tek kau ko. Kau tek baru lagi. Kau yo dak ka bintang bono makan kau lu deh. Kalau etek dulu yo, basuo-basuo ban. Ini dak ka bako bono ko lu deh. Lambek godang tu, godang lambek tu. Ha, lah lambek baliak awak ni. Awak lah koni bayangan dek ni. Kau dak mangaroti. Baliak ko. Kau batutup pakai, kan? Ha. Jadi sabuik-sabuik ketek kau dak? Indak kau. Jadi kau ketek baru ko tu. Jadi awak koni gaya. Ha. Ah, rokok betul. Kopi betul. Ah, rokok tu pulang ni, iyo. Yo, terang alam macam ni deh. Belum atur lagi lah. Rokok sempurna, rokok pisau daun, kopi stick. Nah, ini gaya deh. Ha. Kan gagah ni. Ha, kan nampak ni. Kan terang ari mancaliak. Ha, kalau manggaya warna, malengah macam en namo tu. Dia modern, ha. Caliak lah ngenek lu. Kok kudak malah. Jadi situ, ha, pado-pado lah nan ado ri lu. Ha. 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 Baliak lah tahu, ih. Ha. Ha, tu lai samangek lah nak ku. Tidak ada sibuk ni, lihat sini ya. Caliak lah, caliak ni, tak suko gak aja lagi. Kalau dek Eni, yo, banambah tanago den, dek. Ah, adeh. Iko latak batonggok je Eni dah teko lu. Ah. Dah kudu tagenjek, tagenjek ni. Yo nyo yo, ah. Lah litak ka dek. Ah, kutuk manjek siko. Ah. Han deh. Deh, kok lai duduak je ni siko yo bana litak ka dek. Alah, dek, eh. Tahu deh. Dek ni manculik Eni tadi mah. Ha? Ha? Apo dak manculik? Litak-litak awak sore. Apo litak-litak awak? Dek mancari na apo ha, salah tibo ni siko samangek buat dek. Eh, wan. Ande lah. Bagogoran ni namo ko ni. Yo, dak sagak. Kadang-kadang ko dek nambah samangek buat dek ni. Yo, dak sagak doh. Ah, kadang-kadang malam, iyo, kadang-kadang malam potang eh. Malam potang lah, lah bagasi-gasian buat dek. Lah bagogoran, maigo-igo, sahinggo lah bongi Linda ka awak. Ah, tu bagi alasan lai. Ah, apo-apo nan babaco, mangucap kecek Linda. Ah, nak basalingan, ado lo nan basambuang baliak lah, bagasi-gasian buat dek. Jadi, antah apo-apo nan di apo dek ni, yo tabayang je ni tau hiduik awak ni. Ah, bak apo lah namo dek ni, dak talupo ni dek waktu tu ah. Yo mano, di mano yo nampak ni wak. Ha, dalam piriang. Yo lai bono di Ye, boleh angkak-angkak ni mon. Eh, wak kok mentu yo lah. Lah bitu lo bontuak mancoliak kacomato lelo lah, lah koneh ijang kendek kumis. Kan itu lah yo ni. Bak apo lah caro malupo ni, ni dak awe. Yo dak malupo deh. Kalau dek awak ke ni, dak bitu dah ni. Kok jan agiah-agiah tahu urang. Kok tahu urang yo bayo kojo, tapi raso Linda yo dak kan joleh-joleh dek tadi. Iyo, iyo. Cuman awak manyuruak-nyuruak lah, wak. Ah, jadi. Ha, bitu. Bedo nampak ado urang, ha, cak-cak dak tahu, wak. Iyo, iyo. Ha, pokok, HP ni kan lai aktif namo ni. Lai, ha, lai, lai. Ha, HP aktif 24 jam. Ha, 24 jam. Ha, bilo awak telepon, ha, tingga apo angkek aja lah. Ha, kok pulsa ambo, ambo lian, jan comel lai. Jadi, pokok ni lah muko jo di siko. Ha, nuk somang dak tantu dek kini tu. Raso ini apo tu, kecek nan sanak ambo bituan ni. Ha. Nuk somangnyo kadang nyo sibuk kalua, eh. Ha. Iyo, iyo. Ha, itu mangko dek, babuai ni kamari ka. Iyo, iyo. Jadi kebetulan ni lelo prewel. Ha. Iyo, iyo, iyo. Jadi urang dak nan tontu urang. Iyo. Ha. Ah, yo ponek-ponek dek ni, dek, korojo dia. Biaso kalau sangkek apo jo Linda ndak pamaleh korojo dek tu. Tapi dek lah masuak ni yo bana tu ah, ndak ukuran bagenjek-bagenjek je ni tadi. Itulah taraso ponek-ponek. Ah, taraso ponek-ponek. Awak kinyak poso punggung. Ndeh, yo so kanu ubek ke so ni ni. Amo lakang ni kinyak. Hah? Lah ni. Ndak.